Good morning, guys! Grabe kagabon, guys. Moni ang among weather sayo sa kabuntagon. Alas 7 pa karon. Gabon kayo. Hangtod pa na alas 9. Hangtod pa na unya, guys. Alas 9. So, hinay-hinay lang. Dito sa among gipuy-an, guys, dili na maklaro among silingan nga balay. As in, good kagabon. Unya, guys, basta inana ang panahon. Tugnaw pod, pero pag nanay adlaw, hinay-hinay na pod nga init. So, mauna siya, guys, sa kuan lang na siya, guys, sa North Central Florida. So, mahibawaan man na, guys, kay i-announce sa weather forecast kung unsa ang dagan sa panahon. Kaya yun, guys, murag kuan. Murag paingon ka sa bukid. Na gani usahay, guys, nga dili kayo maklaro ang signal light. Kaya amping lang gid sa pag-drive. So, mao na ang among weather sa sayo sa kabuntagon. Og tugnaw pagyud. Balik na pud tag jacket. Pero sa buntag naman pud, guys, kay unya mo init naman pud. Okay, guys. Hanggang dito lang po tayo, guys. Bye-bye.